Kumoo kiliŋ be jee, ɲinata wo la faŋ, ŋa a moyi Imam Ceesay fanaŋ a be a fo kaŋ. Wo keta jele kuu ti. Na Justice Minister ko a be warning ne la, walla a be complain la. Israel be maaɲaa meŋ ke kaŋ Palestinoolu la. Puru wolu ɲanta, walla wolu ɲanta i la tooɲaa soto la le. Palestinoolu ɲanta i la tooɲaa soto la le. N kumata tooɲaa, tooɲaa. Jee, kuwo meŋ keta Gambia sanji 22 kono. Atolu siita, ali ye a ɲaakasa bee la, ali ye ali ɲaa laa a kaŋ. Victimolu be siiriŋ, i maŋ i la tooɲaa soto, i maŋ i la justice soto. Mennu ye wolu victimize, ali ye wolu le kafu ali faŋ ma, niŋ i be dookuwo la, ali be i joo la bankoo la kodoo la. TRRC keta, tooɲaa loota, a koyita, mennu ye kuwolu ke, mennu ye moolu faa, mennu ye moolu seni, mennu ye kuwolu bee ke, a koyita, ali ye ali ɲaakasi i bee la. Ite maŋ tooɲaa londi i yaa, i ka taa wandi a jiibee ko tooɲaa fo wolu kuwo to. Ite be jenkeriŋ ko worto. Ate le ɲiŋ mansa kundaa, niŋ i ye a miira faŋo, niŋ i ye a miira ka fo a ke faa le. Wallahi, aniŋ maloo faŋo. Kuwo meŋ keta Gambia teŋ. Jee, Janneh Commission loota. Tiɲaaraalu ŋa i loŋ. Ali ye ali siŋo loo a kaŋ. TRRC keta. Moo kuruŋolu, moo jawolu, moo faalaalu ŋa i loŋ. Ali ye ali siŋo loo a kaŋ. Ali maŋ kuroo tee jee. Ite be tooɲaa fo le wandi bankoo la kuwo to ɲaadii le, koteke? Ɲaadii? Nte maŋ a loŋ. Ala baraka. Assalamu alaikum. Bankoo fele, ɲiŋ bankoo niŋ diimaa, i ye a taa, i ye a bee tiɲaa. Bankoo maŋ security soto fereŋ. A maŋ security soto fereŋ. Niŋ a maŋ ke Adama Barrow niŋ a la balaa la moolu ti, walla a la ministaalu, itolu le siijoota. Bankoo moolu toomaa bee maŋ siijoo. Moo bee be botaariŋ. Moo bee be silandiŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow siijoota fo labaŋo, a ka moolu la security sika, a ka taa a dii moo kuntaŋolu la, meŋ be ko Binta Sabally ɲolu. A maŋ tara bankoo la place, a maŋ tara bankoo la office. Fo nango doroŋ ka Adama Barrow partiyolu faasaa. Ka bankoo la security sika ka a dii wolu la, bankoo moolu ka meŋ joo la naamoo la. A tuma bankoo dulaalu maŋ siijoo. Bankoo la poliisoolu maŋ joroŋo soto, maŋ motoo soto. Itolu be sijooriŋ, i niŋ i la sijootolu bi taa i naa mina, i be tankari, i be a enjoy kaŋ. Bankoo moolu bee be silandiŋ. Luŋ wo luŋ ka disaster moo ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne mu tiliŋo ti. A ɲoŋ jikala te wo maŋ a je. Bari ŋa ɲiŋ fo le de. Haa. Ŋa ɲiŋ fo moolu ye. Although Gambiyanolu ŋa a loŋ ko wolu maŋ i la karoo dii i ma, a ka ɲandi. Bari mennu ye ɲiŋ feere jawoo tabi ka Adama Barrow tambindi moolu ɲaato, Gambiyanolu le mu. Bari bii m bee te a kono. M bee le be a kono. Haa. Aniŋ mennu ka buloo koso moolu ye fanaŋ, niŋ i bee le be a kono bii. Bii m be NPP musoo doo le diyaamu kaŋ, ŋa a miira fo Fatou Sumareh le mu, m maŋ a loŋ. A kaŋo ne wolu kaŋo mulunda n fee. A be woosii kaŋ. N ka ŋa ɲiŋ ne hayi nuŋ kunuŋ. Ŋa ɲiŋ ne je. Moo maŋ siijoo bankoo kaŋ, konkoo be moolu faa la. Moolu be bota bee la, i be moolu nooma, i be moolu toora la. Ɲiŋ ne be keriŋ. Kunuŋ ka ɲiŋ ne kumboo. Hani bii wo kiliŋo be ke kaŋ. Tilimbaliyaa siifaa be ɲiŋ bankoo kaŋ. M baadiŋo, a buka fo noo. Ŋa ali kontoŋ, ala baraka. Assalamu alaikum. M be kibaaroo lamoyi kaŋ bii. Wo keta jele kuwo ti, Gambia la kuwo. Jee. I ko TSM, mansakundaa ko TSM ɲiŋ ye a londi le saayiŋ. Haa, i ko bari juloolu mennu be dundiŋ, i ye wo juloolu joo le. Moolu la tiyolu be laariŋ i buloo kono, meŋ waafi. A maŋ saŋ noo, itelu ko i ye dahaa le. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, biriŋ teroo miŋ a yele la, Adama Barrow banku taamoo kaŋ, a ye laahidoo meŋ dii, wo le ɲinti ko ɲinaŋ tiyo te donto la. Notoo te soto la jee. Niŋ i ye a samba daamiŋ doroŋ, janniŋ taroo be jaa la, i be kodoo laa la i buloo kono le. I niŋ i la kodoo ye taa. Ndaa a daa be diyaa la baake. I ye ɲiŋ ne fo. TSM kumaasita, kodoo maŋ naa. I ko haa, a niŋ Christmasolu benta. Wo bankoo ɲiŋ wo soronta le. Ɲiŋ ne le ka wuli ye a fo. I ko bankoo ɲiŋ soronta le, wo le ye a saabu. Saayiŋ, Christmas koolaa, i ko saayiŋ haa, ok, saayiŋ kodoo sotota, meŋ ye a loŋ ko i ye kodoo fintindi. Dalasi miliyoŋ 500. Dalasi miliyoŋ 500. Wo ɲanta tiyolu bee saŋ na le, fo niŋ tiyo doolu sotota Senegal fanaŋ, a bee saŋ. Bari wo dalasi wuli 500, wo le maŋ naa moolu la tiyo saŋ noo kotenke. M maŋ a loŋ kodoo dunta, fo a dunta foɲolu kono baŋ, nte maŋ a loŋ. Ŋa a fo le biriŋ i ye ɲiŋ fo, n ko a bee faniyaa. N ko moolu ye, i ka ɲiŋ meŋ fo, a bee faniyaa, faniyaa de yaa, tooɲaa te jee. Faniyaa bee suuɲaa de, i ye wo fo moolu ye de. Moolu la tiyo be laariŋ i buloo kono, i maŋ kodoo soto. I maŋ tiyo waafi noo. Itelu ko saayiŋ i ye i daha le. Dalasi 500,000 dunta miŋ to le. Wallahi. A ɲoŋ disappointment maŋ a je. Moolu ye i lii i la. I ye ali tambindi bankoo ɲaato. Ali ka tara moolu mislead la, ka tara faniyaa fo la moolu ye doroŋ. Ɲiŋ mansakundaa ka taa faniyaa dammaa le la. Tooɲaa buka bo i daa kono. No. I la kuma kiliŋ te jee nte ka laa meŋ na. Faniyaa doroŋ, ka tara moolu neenee kaŋ aniŋ faniyaa la. Haa. Wo doroŋ. A ɲoŋ disappointment maŋ a je. Wo le la minnu ka ite wusira ka bula ɲiŋ moolu nooma, ko ɲiŋ ne mu tooɲaa moolu le ti, i la kuwo kenta jaaka le. Niŋ a doo maŋ kuŋ kiliŋ nafaa te jee, m maŋ a loŋ wo be ke noo la ɲaamiŋ. Yoo, ali sorry, call n na record kuntu. I ye faŋ wara ka wuli bankoolu kuwo la. So niŋ karambaloolu ye i la katoolu bee ke, wolu ye bankoo bondi, i be a je la a diyaamoo ka naa siyaa le. I ye a je, hani a doo maŋ UDP ye bankoo bondi, moo kamfaatoo be siyaa la le. Because meŋ be ke la, Lawyer Darboe niŋ a tumoo ate le mu president ti, walla a keta moo wo moo ti faŋo UDP kono, i be lafi la ɲiŋ ne ko i ye karannaalu samba naŋ, mennu si bankoo bondi noo, ka dookuwo ke. I si doolu je minnu ye a loŋ ko, wolu ye kata kuu baalu le ke. I ye naa moolu je, moolu minnu ye a loŋ ko, i maŋ i too faŋ moyi fereŋ, anduŋ karannaalu le mu i ti. I bo palaasoolu to, saayiŋ doolu kamfaata. A ka wo le saabu. Bari wo moolu ɲanta meŋ understand, wo le ɲanta ko, hani bii, nimisa te jee. Haa, nimisa te jee. I la wo dookuwo maŋ ke kenseŋo ti de. Tumoo miŋ na mansakundaa kendoo sotota, senoo barakata bankoo kaŋ, fo hani faŋ maanoo faŋo ite buka a saŋ, walla niŋ i be a saŋ na, i la maanoo boroo tambita dalasi 300, dalasi 400 na. Haa, wo bee kenoota. I ye a je tuloo meŋ ye a loŋ ko niŋ i ka tulu kaloŋ saŋ 200,000 la, i ye a je saayiŋ a naata dalasi 500. Niŋ wo siifaa, opportunity siifaa le te. I fanaŋ ye muna faŋ, i la katoo maŋ ke kenseŋo ti. Haa. Bari, niŋ ali maŋ tanka la, niŋ wo mansakundaa naata ke ko Adama Barrow mansakundaa be ɲaameŋ teŋ, kamfaa le ka naa i faa. Kamfaa baa, a ka jari faŋ i ye daa bo politikoo kono faŋ fereŋ. Bari tumandoo ɲiŋ mansakundaa ɲoŋo, nte wo soto la koteke. Bari meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, ali ŋa kata ŋa n na bankoo bondi. Bankoo meŋ ye a loŋ ko, i be jee niŋ i la naafuloo be siiriŋ jee, bankoo ɲiŋ maŋ safe. A maŋ tankoo soto. Wo is big risk. Wo mu risk baa le ti. Ali ŋa kata ŋa n na bankoo bondi. Niŋ ite ye a miira ko i ɲaamenta le, wo le be a saabu la, kuwo be kuu to i be a ke la, puru i ye kuti jamaa soto. Kaatu ko ite ɲaamenta le. Woto ite le, hani bii ite le tooloyaata. Tubaaboolu la ɲiŋ system o meŋ ye a ke teŋ, wo le ye a tinna m be karannaalu jalaki kaŋ jaŋ. Tubaaboolu ye i kuŋolu le use. I ye a je ko, hani a tara moo bee maŋ ke noo kuta ti baata, bari niŋ moo bee ka domandiŋ soto, moo bee la baluu ɲaa ɲiiɲaata. Kayiroo ka sabati noo le. Wo le ka kayiroo sabatindi bankoo kaŋ. Haa, woto kamma la moo bee feŋo, ali ŋa m buloo fata a ma. I si a je minnu ye a loŋ ko, i maŋ tara dookuwo la, i maŋ dookuwo soto noo. Doolu be jee i ye hamoo soto le, bari dookuwo le maŋ opportunity maŋ yele wolu ye. I si a je fanaŋ si kalifendiŋ soto. I be a je la, a ka crime o tilaa le, moo doo be jee a keta criminal ti, fo a la a dundi jee. Bari atelu minnu ye a loŋ ko ali ka ali karanta le, moolu jikita ali place baa si ka i ye a dii ali la. Joo be a bulu ali ye. Wo joo maŋ naa kaaɲaŋ ali fee, moolu la naafuloo ka naa ka a bee suuɲaa kotenke. Ite ko be ɲaamoo to faŋ ka maayi ali la. Ite ye a miira, niŋ i ye bankoo bee fuwaareyandi, atelu faŋ ka maa kiliŋ kiliŋ bankoo kaŋ, ali be a enjoy noo la le. No, a te enjoy la, ali te a enjoy la. Ali te a enjoy la. Wo le ka ɲiŋ fitinoo siyandi. Ɲoo dabaroo le mu, ɲoo keloo, ka ɲoo ŋaɲaani. Wala ka ɲoo jawuyaa. M maŋ lafi a la, m maŋ lafi a, m maŋ lafi a soto. Wo le ka a bee saabu. Wo le ka a bee saabu. Criminaloo niŋ a siyaata bankoo kaŋ, i niŋ i la naafuloo be jee, n ko maŋ tanka. At the end of the day, ite le faŋ life ka tara in danger. Ka tambi moo la meŋ ye a loŋ ko feŋ te a bulu. Ɲiŋ moolu ɲanta i ye dulaa fahaamu. I ye i buloo fata moo bee feŋo ma, m bee ŋa baluu. Yoo, niŋ wo bota jee, Gambia moolu ye hakiloo tu baake. I ye a je tubaaboolu ye system o meŋ dundi, tubaaboo duŋ. Wo le ye a tinna nte, ntolu la moolu la karaŋo, niŋ nte ŋa m bira a ka n jaakali baake, n ka a fo ko yaa, because i ye karaŋ fanaŋ, karaŋo meŋ ye i la hakiloo juruwandi. Karaŋo meŋ ye i la hakiloo juruwandi. Niŋ wo nte faŋ be ɲiŋ baaɲaa, be ɲiŋ situation meŋ kono Gambia teŋ, m maŋ ɲaŋ tara la ɲiŋ kono. Gambia la karannaalu le. I bee be deeriŋ tek, i buloo be laariŋ ɲoo kaŋ. Ɲiŋ diyaamulaalu niŋ ɲiŋ katalaalu baalu niŋ ɲiŋ kotibondilaalu bee mu fuwaaroo le ti, minnu ye a loŋ ko, walla karambaloo le ti, minnu ye a loŋ ko maŋ karaŋ. Karannaalu bee siita i ye i buloo laa ɲoo kaŋ. Niŋ mansakundaa bota, n ka meŋ ɲiniŋ ŋa a soto, wo tumoo le itelu ka naa finti naŋ. N ko ɲiŋ ne ka a saabu faŋ karambaloo ka siyaa mansakundaa kono. Ɲiŋ siifaa le ka a saabu. Because i niŋ mennu doo ko ka i suutee moolu kono, i niŋ wolu le katoo bee ke. Hani i maŋ karaŋ, ɲamaa bi jee ka lafi wolu le i niŋ i ye dookuwo ke. Niŋ i maŋ naa dookuwo ke noo, bankoo te naa taa ɲaato. Ate karambaloo, karannaalu mennu ye a loŋ ko i ye i ɲaa kaasi, i ye i faŋ kuŋ faandi, i ye i faŋ fisayandi ka diyaamu bankoo la kuwo la, walla ka dookuwo ke bankoo la kuwo to, puru bankoo ye bondi, i ye i faŋ fisayandi wo ti, i ye i faŋ wara wo ti. Itolu le ka naa. Kambi ye faŋ sosoŋ tooɲaa la. Haa. M bee ŋa alifaalu soto le. M bee ŋa seekoolu soto, ŋa usaasoolu soto, ŋa alifaa doolu, ŋa baadiŋolu soto mennu ye a loŋ ko i be mansakundaalu kono. Haa. Bari niŋ i ko, niŋ nte ko n na alifaa te maa la, walla n na seekoo te maa la, wo to ite fanaŋ be i dee la, i te diyaamu la de. Walla niŋ i be diyaamu la, i kana tooɲaa fo. Because niŋ i ye tooɲaa fo, i be doo le maa la. I be meŋ maa la, doo le baadiŋo mu de. Wo to ali ŋa tooɲaa fo. Haa. Meŋ be keeriŋ teŋ, niŋ i ye a je ɲiŋ bee be ke la, mansakundaa barakantaŋolu be ɲaato. I maŋ loo i faŋ na kosi samba noo le. Wo le ye a tinna, i fee ko ɲiŋ kuu siifaa doolu be jee, niŋ i sonto wolu la, itelu maakooroo soto le, ka maakooroo soto mennu bulu, i te a soto la i bulu koteke. Sonko wo le silandaa mu ɲiŋ bee ti. Wo le ye n dundi ɲiŋ bee kono. Niŋ wo nte, moolu la bankoo le kaŋ, meŋ diyaata i ye, wo le ka jee. Ntolu la bankoo kaŋ, muŋ ne meŋ diyaata ɲanta a ke noo la? Why not? Why not? Niŋ i ye a miira faŋ ko niŋ tooroo faŋ ka wara ɲaamiŋ, i be ka, no, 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 no. A balafaa warata. Haa, a balafaa warata. Ntolu ŋa ɲiŋ tara n na aadoo kono le, a maŋ moo toora. Biden faŋ, musoolu ka wuluwo meŋ ke nuŋ kunuŋ ɲoolu to, bii musoolu buka wo wulu ke. Musoo ka wulu konoɲaa 12. Ali maa tu la ɲiŋ. Bari ɲiŋ bee keta le. Anduŋ in those days faŋ, ɲiŋ lopitaanoo maŋ siyaa wo ɲaama teŋ, komeŋ bii. So, muŋ ne be jawuyaa la ɲiŋ to? Bari ko m be meŋ fo kaŋ doroŋ. Haa, niŋ i ye a je i ye a jawuyandi baake teŋ doroŋ, bugoyito fee ko, niŋ wo nte mina fo le fende la. Wallahi, fo si baraka de. Hadamadiŋo, fo si loo, i ye ke loolaa ti faŋo ye, i ye soŋ ka bataa, ka kuu ke. Niŋ i maŋ a ke noo, i dahaa. Bo jee, moolu le ka minnu si a ke noo. Ɲiŋ bee mu wo le ti. Bayiri itelu, i ka meŋ fo jamaa jamaa, wo le ɲiŋ ti ko, ntolu mu diina moolu le ti, i ko i te i daa ke la politikoo to. Wo le ye a tinna Imam Cissé, a baraka. Ŋa i tonto, ŋa i jayi. Wo le ye a tinna ŋa i la audio janjaŋ bii. I niŋ Cissé Kundanka ye a ɲaa wo ɲaa. Ite maŋ ke Mane Moro ti de. N ke jamaa kumandi Mane Moro la, bari ite maŋ ke Mane Moro, ite mu Mande Moro le ti, komi Tuuro Kundankoolu be ɲaamiŋ doroŋ. A be ɲaamiŋ, i ka a fo le ɲaama. Niŋ ɲiŋ struggle ke le kabiriŋ 2016, ŋa keloo ke le, ŋa hakiloo be a kaŋ. Haa. Ŋa keloo ke ɲoo la le, ŋa ɲiŋ mansakundaa sindi. Hani bii, i be loroo tooɲaa kiliŋo le nooma. Haa. Biriŋ ɲiŋ luwaa be duŋ na, ŋa imaamoolu le je minnu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ, i be deeriŋ tek, i ɲaa be ɲiŋ luwaa la a be duŋ na. Bari i ka meŋ faasaa wo le ɲiŋ luwaa dundi, i maŋ a kuwo ɲiŋ bayi. I ye a loŋ meŋ be jee, nte de, m buka moo blame ko Yaya Jammeh la time, ali buka diyaamu, ali buka ke teŋ. Hani, m buka moo blame wo la. Bayiri a ka moo faa le ke. Niŋ nte maŋ haaɲi, ite maŋ haaɲi, wo to m maŋ ɲaŋ na i blame la de. Bari meŋ mu crime ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka Yaya Jammeh faasaa. Because wo maŋ ke forcé ti. Niŋ i ye a loŋ ko a be baataroolu ke kaŋ, a ka kuwolu mennu ke aniŋ siloo maŋ taa, aniŋ diinoo maŋ taa. I maŋ kuu noo jee, i maŋ a kuwo diyaamu noo ka kawandoo ka kuwo ɲiŋ na, bari i silanta le, no problem. Bari i de kana faasaa kaŋ, ka moolu lafindi a la, ka kuwo ɲiŋ ɲiiɲandi moolu ɲaa koto. Wo a maŋ i bula wo la, wo mu faŋo le diyaandi kuwo le ti, wo le mu mistake ti. Fo a si fo de. Haa, fo a si fo, fo n si a fo. Fo n si a fo. M be ɲiŋ problème meŋ bee kono teŋ. Ɲiŋ imaamoolu walla ɲiŋ usaasoolu jamaa be jee daa, i jamaa, i benta de. Bari jamaa be jee daa be jee le, i daa be a kono. Itolu le loota Yaya Jammeh fee ka a faasaa kuwolu la. Hani niŋ doolu ka a fo ko haa, a ka tooɲaa fo a ye ne. Bari wo tooɲaa fo bee koolaa, a sonta le Yaya Jammeh be kuwo meŋ ke kaŋ, a ye a faasaa fo last minute. A taariŋ koolaa, Yaya Jammeh be a maa banta, i ye a baamaa samba naŋ jaŋ ka naa a baadee. Wo baadee dulaa ŋa muŋ ne moyi Imam Fati la, a be meŋ fo kaŋ jee. Ka Yaya Jammeh tentu ka a jayi. Wo tuma a ye a tara Yaya Jammeh ɲiŋ luwaa koroŋ duŋ, a ye wo tu bankoo kaŋ already. Ŋa ate le ɲiŋ luwaa duŋ. Fo Imam Fati maŋ wo loŋ? Fo a maŋ wo loŋ? A be tooɲaa faasaa kaŋ bii, yes, n sonta ko a be tooɲaa faasaa kaŋ bii. Bari meŋ keta kunuŋ fo n si jii seŋ kaŋ. Haa. Yaya Jammeh kelelaalu, i ye wolu ke moo kuruŋolu, i ye wo ke moo jawoolu ti, i ye wo ke fitina moolu ti, i ka wo le ke. Kunuŋ ɲolu ka wo le ke. Ntolu be Yaya Jammeh kele kaŋ, i ye n ke fitina moolu le ti. Kambe ndo faŋo ko jakaloo warata. Wallaahi. Moolu ye kidoo sika. I ko i taata coup d'État la, ka taa Yaya Jammeh coup d'État. I la kuwolu tiɲaata. I maŋ succeed. I bee kafuta ɲoo ma, i ye wolu ke moo jawoolu ti, i ye i ke moo kuruŋolu ti, i ye i ke fitina bondilaalu ti. M balafaa, wo moolu bii la kumoo faŋo buka fo. Mennu ye wo maaɲaa ke, bii wolu la kumoo buka fo. Anduŋ wolu, kuwo meŋ ye duŋ jee, i faŋolu ye a loŋ niŋ Ala. Tumandoo bankoo be situation meŋ kono, wo le ye a saabu. Niŋ karitoo fayita, Yaya Jammeh ye a faŋ kaɲandi, a ka ate le kaɲeeta. Karitoo fayi jelu le mu, i ka suuɲaaroo ke jee. Niŋ moo doolu naata naa soto wulaa je ko ɲiŋ karitoo te ɲiŋ bondi la, because hani a maŋ kaɲa, a ka a fanaŋ kaɲandi. Anduŋ bankoo moolu be faa kaŋ ne, i be yamandi la, i be seenee la, kuwo bee be laa la i kaŋ. Woto, niŋ ntolu ŋa a noo, bari ntolu ŋa feere doo soto, n si meŋ ke noo, ali ŋa a ke. Niŋ i maŋ naa succeed, fo daa jawolu ɲanta tiliŋ na wolu la baŋ? Anduŋ niŋ a maŋ succeed, ɲiŋ moo kiliŋo le mu naa kata i la, ka buloo kosi i ye ka fo, he, Ala baraka, ali ye kuu kende baa le ke jaŋ, ali ye n bondi kuu le kono. Itolu le be a fo la a ye. Bari tumoo meŋ na a maŋ succeed doroŋ, i ye ke moo jawoolu ti, i ye ke moo kuruŋolu ti. Gambia le be teŋ, bii wo moolu too faŋo buka fo. Very sad. Sidi Njai ye ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo teŋ, niŋ i naata ɲiŋ musoolu la wuloo kono taa la kuwo to, ali maŋ a tu la n ye. Ŋa a moyi a faŋo la moolu, NPP nkoo jamaa be jee, i be a jalayi la a la. Bari i ye a loŋ itolu, tooɲaa wo ka laɲini i bulu le. Wo mu i jawu baa le ti, i maŋ lafi tooɲaa la. Kaatu niŋ wo nte, a ko itelu faŋo ma ko, Sidi Njai te finti la naa fo i ye lala, ka naa ɲiŋ kumoo faŋ fo i ye. Hani, Sidi Njai niŋ Adama Barrow le kacaata ɲiŋ na, kiilaa le mu Sidi Njai ti. Wo le keta. A niŋ Adama Barrow le kacaata ɲiŋ kuwo la. Feŋ maŋ nte dimi a kuwo to fo a maŋ ke ko ite faŋo la decision le ɲiŋ ti. Bari, because of bantala bankoo moolu la kumoo, walla diina kuwo, i lafita wo le tammandi la Kambe diŋolu kaŋ. Wo le ye nte dimi ɲiŋ kuwo to. I ye a loŋ niŋ moolu ka a fo diinoo, diinoo la Ala wo, n ko, diina kuwo faŋo te Ala ɲaamoo kono. Diina kuwo, diinoo ye Ala wo, diinoo maŋ Ala wo. Gambia mu Gambia le ti, Gambia si belong to Gambians. Gambia diŋolu lafita meŋ na, wo le ɲanta ke la bankoo kaŋ. Diina kuwo faŋo maŋ tara wo to faŋ fereŋ. Hani a tuma diina kuwo te jee, bari n na aadoo le mu. Komi aadoo le mu meŋ ye a loŋ ko n lafita a la le. Why n te a taamandi la? Tuma meŋ na a maŋ n toora feŋ na. Tuma meŋ na a maŋ n toora feŋ na, muŋ ne n te a taamandi la? But because of feŋo, wo le ye a saabu barakoo beteyaata de. Haa, barakoo beteyaata. I ye a kata i loo fo i ye, i ka i la kuwolu ke fo i ye, i kana tara semberiŋ moolu la. Kana tara jikiriŋ moolu la, moolu le be n soto la, moolu le be n donto la. Niŋ i keta wo moo ti doroŋ, i le buka kuu ke noo fo i ye. I buka laa i faŋ na, i maŋ confidence soto i faŋ to. N ko wo le mu a bee ti. Niŋ i ye a je wandi moolu be ite dictate la, i be a fo la i ɲanta ɲiŋ ne ke la, i maŋ ɲaŋ ɲiŋ ke la. Hani bii, i be semberiŋ i la le, wo le ye a saabu. N ko Maliyanoo la président o, Assoumani Goïta bii, wo te paree la kuu ke la bankoo kaŋ, i ye a fo a ye, bantala bankoo moolu ka a fo a ye, i be ɲiŋ ne ke la, i maŋ ɲaŋ ɲiŋ ke la. Walla Ibrahima Traoré, Burkina Faso. Wo te kuu decide la, a niŋ a la moolu i lafita meŋ ke la, bantala bankoo moolu ka a fo a ye, i maŋ ɲaŋ ɲiŋ ke la. No. Because i niŋ i buloo te ɲoo bulu, i maŋ tara jikiriŋ i la, wo be looriŋ fo jaŋ ne. Bari niŋ i ye a je ɲiŋ bee be ntolu soto la, muŋ ne ye a saabu? M maŋ a ke noo fo jaŋ, nte be jikiriŋ moolu le la. N na ɲiŋ moolu mennu fintita teŋ, i ko i mu diina moolu le ti, i be diinoo le kele kaŋ, ko ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ bayi. Ŋa a miira ɲiŋ ne ye a saabu n ka a fo i ye, ali naa ŋa kafu ɲoo ma, ŋa mansakundaa kendoo londi, meŋ si samba noo, n si n na diinoo samba noo a ɲaama. Ŋa ɲiŋ ne fo i ye. N ko i ye hani diinoo janniŋ a be diyaa la i buloo kono, i be sali waatoo luuloo londi la a ɲaama, a be a tara la i konoo ye tara faariŋ. I la dimbaayaalu konoo be faariŋ. I si a je i si saloo ke noo ko a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Woto a kummaayaata, a mu moo bee kunna farloo ti puru ka ɲaatonka kendoo londi, ka mansakundaa kendoo soto i ɲaato. I si a je, i sondoo si sabati, baluuɲaa ye sooneyaa, i si i la diinoo taamandi noo. Bari ŋa a moyi n na ɲiŋ moolu, they miss to understand this. I maŋ ɲiŋ dulantalu loŋ. Adama Barrow la tiɲaaroo aniŋ a la naafikiyaa, a ye meŋ duŋ bankoo kaŋ, n ko bankoo moolu be wo le fitinoo kono. People like Sidi Njie, meŋ ye a loŋ ko bii tiloo to luwaa ɲanta taama la ka a tara prison. Adama Barrow ye a sama naŋ, ka a tandi a la ko, i ye a ke meŋ faŋo la. A maŋ ke Adama Barrow dammaa la de, a ke Gambia diŋo bee le la. Bayiri, Adama Barrow maŋ a faŋo tambindi, Gambia diŋolu le ye a ŋaniyaa ko Adama Barrow wo le ɲanta tambi la ɲaato 2016. Woto Sidi Njai ka Gambia diŋo bee laa. Bari a naata i ye ɲiŋ wo Sidi Njai la samu naŋ, ka a sindi a faŋo kunna, ka a tandi a la ko, ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, i ka mansa faasaa le fo last day, last minute. Hani fo i niŋ a ka bori ɲoo la. Woto naa, i ye naa loŋ nte fanaŋ kooma, i ye n faasaa. Kaatu ko, meŋ ye wo mansa doo soto, a si nte fanaŋ soto noo le. Niŋ a ye n soto, i ye meŋ ke wo ye, i si a ke nte fanaŋ ye. N ko a daliiloo bee mu ɲiŋ ne ti. Niŋ i ye a je Adama Barrow ye wo moo kuruŋ baalu samba naŋ, mennu ye a loŋ ko be wo mansakundaa kono, meŋ keta Fabakary Tombong Jatta niŋ a booɲoolu ti, mennu ye wo baara jawoolu ke kunuŋ. Niŋ i ye a je Adama Barrow ye i samba naŋ, a ye i katandi a faŋo la, a ko muŋ ne kamma, ɲiŋ ne mu. I ye meŋ ke ɲiŋ ye, i si a ke nte fanaŋ ye. Wo dammaa, wo le be ke kaŋ teŋ. Ate ye a miira ko, wo kuwo ɲiŋ be ate le maakoyi la, bari i maŋ a je wo be ate faŋo toora kaŋ. Mansakundaa fele a maŋ a samba noo, a bee tiɲaata. I ko n maŋ lafi, n maŋ lafi. Moolu mennu ye a loŋ ko i ye i koŋ, biriŋ i loota puru ka mansayaa ɲini, a jarita wolu ye faŋ puru ite ye i faa. I maŋ naa wo ke noo, Ala maŋ wo laɲini. Bari i taata fo i kaɲeeta, i kanuntee baalu, i teeroolu ye i kaɲandi. I kaɲandiŋ koolaa fanaŋ, ɲiŋ moo kiliŋo loota ko hani, i kaɲeeta ɲaa wo ɲaa, bari ite te sii la. Yee. Fo bantala bankoo moolu naata ka naa faasaaroo la, fo i siita. I niŋ ɲiŋ wo moo kiliŋolu la, i la wo jawu baalu, i ye i samba naŋ, i ko ali naa, ali naa n maakoyi. I si a je n si meŋ noo ɲiŋ siiraŋo kaŋ. N ko a ɲoŋ tooleeyaa maŋ soto. A ɲoŋ tooleeyaa maŋ soto. I be wo le nimisoo kono bii, Adama Barrow. Anduŋ i te kana la de. Non, ite te kana la. Yoo, hani kabi n naata kotenke, Jonkuŋ Tuure Baa le jaŋ, Baaba la mooroo. Ka duwaa ke Baaba ye fo Ala si a meŋ ɲaato, Ala si meŋ a nooma, Ala maŋ ɲaa mee la a kaŋ. Ala ye a saa siimaayaa baa niŋ jaati kendeyaa la, Ala ɲiŋ Gambia bankoo sika duŋ a buloo kono, ka n bondi ɲiŋ ŋataŋo kono. A ke bankoo bee kayiroo ti, a ka n ɲiŋ de ko, niŋ ŋa a loŋ ŋa a ke juuna. Kiilaa horomoo niŋ a barakoo to. Gambia la kuwolu le mu, foloo foloo, n be kacaa kumaasi la niŋ Sidi Njai la. Sidi Njai, komeŋ, n baadiŋolu, niŋ n ka korosiroo ke, Ousainou Darboe, Ala faŋo le ka a kuu a ye seneyaa. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Fa Buusaŋ la kacaa kono, kacaa doo sotota a ko, biriŋ UDP be Adama Barrow tomboŋ na, ka a tambindi, a ko Ousainou Darboe, wo tuma a be konoto le, bari ate maŋ soŋ. Ok, Fa Buu be a fo kaŋ komeŋ ka Ousainou Darboe la jawuyaa tandi Adama Barrow la karoo la. Ate ye a fo wo le kamma ne. Bari wo tumoo ate ko Ousainou Darboe a ka a kuu le. A ka a kuu le puru a ye seneyaa set. Kaatu ko, ŋa meŋ loŋ Adama Barrow to nuŋ, Gambia diŋolu meŋ loŋ Adama Barrow, niŋ a duŋ ŋa wo loŋ nuŋ kunuŋ, n te Adama Barrow tomboŋ na. Bii m be wo le nimisoo kono. Bankoo fele a bee tiɲaata. Woto yaara ɲiŋ Ousainou Darboe mu woliyoo le ti. I ko keebaa siitoo ka meŋ je, dindiŋo lootoo buka a je. Fa Buusaŋ, a baraka. Hani i maŋ a fo ɲiŋ kamma ka Ousainou too diyaa. Bari butuŋ, kumakaŋo ɲiŋ wo ye wo le firiŋ saayiŋ. Ko tooɲaa tooɲaa, Ousainou ye dulaa le je, ntolu maŋ daameŋ je nuŋ. A fele ali ye moolu toora. Sidi Njai fanaŋ naata, wo fanaŋ fintita ka Ousainou Darboe la tookuyaa. Ko, wo tumoo Ousainou Darboe be mansakundaa kono. Wo ye faani tiyolu parendi ate kamma le puru ka taa Sidi Njai ka a arrest. Sidi Njai a baraka. I la wo kumakaŋo ka a waaɲaari. Moolu ye a loŋ, a beteyaata baake. Wallahi. Ala ye Ousainou Darboe ɲoŋo siyaa Gambia bankoo kaŋ. Kaatu Sidi Njai niŋ a be a ɲaama bii, ite ɲanta tara prisoŋo kono le, wo le mu tooɲaa ti. Haa. Niŋ a be a ɲaama, bii ite ɲanta tara prisoŋo kono le. Ite le tara baliyaa prisoŋo kono, wo mu naafikiyaa le ti. Tiɲaari baa. Bari butuŋ biriŋ i naata Ousainou Darboe bondi wo moolu kono, mennu ye wo ke, ŋa i tondi, ŋa i jayi wo la. Yaara fo Ousainou Darboe diinoo naa sawo, ite ɲanta arrest la le, i ye taa luwaa ɲaatiliŋo la. Kaatu ko moolu ye karitoo fayi i la président ma, i ye a tomboŋ. Ite ye wo le reject. I ko a te kalintira Gambia bankoo kaŋ. Président meŋ ye crime commit Gambia bankoo kaŋ sanji 22, i niŋ wo le borita ɲoo la, i naata naa muru naŋ. Ite ɲanta arrest la le, i ye taa luwaa ɲaatiliŋo la, luwaa ye taama i kaŋ, wo le mu siloo ti. Ousainou Darboe a baraka. Lawyer Darboe a baraka. Ɲiŋ ne landi i la. Haa, ɲiŋ ne landi i la. Luwaa tiliŋo, tooɲaa, i buka compromise a la. Sidi Njai, misaaloo to, i ye moo meŋ muta, I ko n keta i faa la, n keta ite kana tei le. Mennu ye i muta, i bo la buloo kono, i be i samba kaŋ puru ka taa i kana tei. I ka a fo i ko, hey, ali bo n buloo barama la. Ite ka a fo wo le, ali bo n buloo barama la. I ye a loŋ, meŋ be i kunna, i maŋ wo loŋ wo to. Haa. So, i le ite arrêté, ite wo ko kuu jawoo le to, wo maŋ ɲaŋ na ke la. Meŋ ye wo miiroo soto, wo mariŋo mu moo jawoo le ti. Ite ye karaamoo meŋ ke, ite ɲanta wo la le. Ite la kuwo ɲanta tambi la arrêté la le. Bari a maŋ tambi. Hani bii, a si ke noo le. Yoo, ali salaamu aleykum. Junkuŋ Tuure UDP family moolu, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa groupe moo bee kontoŋ jaŋ bii, aramisa luŋ baa la, ka a fo ali bee ali niŋ baara, ali tiiɲaŋ. Yoo, ŋa meŋ tara jaŋ, brother Yankuba Konte, m be a fo la a ye baraka, a ka kibaaroolu samba naŋ groupoolu to, a ka moolu nafaa baake. Ŋa a loŋ meŋ be ke kaŋ Gambia. Yoo, n ka ne Sise kundankoo la wo, General Sise. Sise Mani Mori, ŋa i kontoŋ. Yoo, Alhaji Baro, ŋa i kontoŋ jee, ŋa ali bee kontoŋ, Bro Salung, ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ, Brother Lamin Jawara. Ŋa ali bee kontoŋ, ŋa atolu le tara jaŋ, Usa Danso, ŋa i kontoŋ jee, Brother Kalilu, ŋa i kontoŋ Canada, Brother Dumbuya. Ŋa ali kontoŋ, ŋa moo bee le kontoŋ, ŋa mennu je bundaa to teŋ, n ka wolu too kumandi, bari buruŋ kontondiroo kay wo be ali bee le kew, groupe moo bee, kaccaalaalu, lamoyilaalu, ode foolaalu. Ŋa ali bee le kontoŋ jaŋ wo. Mr. Trade, a maŋ tara dookuwo ke kaŋ bankoo kaŋ, a maŋ tara banku diŋo deemaa kaŋ. Banku diŋo, a maŋ tara banku diŋo deemaa kaŋ. A be banku fankamaa le deemaa kaŋ, bari banku faaroo, a maŋ tara banku faaroo deemaa kaŋ. Banku fankamaa, a be wo le deemaa kaŋ. Ŋo fankamaa buka a loŋ ko a be banku koo kaŋ. A buka a loŋ. Bari faaroo ka a loŋ ne, faaroo ka a loŋ. Aduŋ fankamaa niŋ faaroo bee ka tara ɲiŋ bankoo, bee ka tara ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ bii. Aduŋ m bee ɲanta ke nek nek, niŋ fankamaa siŋo warata faaroo jaŋ bii Gambia kono jaŋ, woto Gambia faaroo bee ka joŋo le ti, fankamaa le ka ke faaroo ti. Aduŋ joŋyaa niŋ faaroyaa duŋ wo bota keeriŋ bii, wo bota keeriŋ siniŋ. Wo bota keeriŋ de, wo hujuloo banta, wo maŋ ke bii ti. Woto m be moo bee kontoŋ, m be moo bee je la baake waatoo la, Ala baraka, Ala jiibee. Saayiŋ, i ye a je Jah Oil ye silaŋ, fo Jah Oil ye silaŋ, fo a be a joo kaŋ, fo a te a joo kaŋ, jumaa la wo loŋ saayiŋ? Haa, Jah Oil ka a joo ɲaadii le? Minister fanaŋ ɲanta, député fanaŋ ɲanta minister fanaŋ ɲininkaa wo le la, ɲininkaa jelu ti wo la le, a ye wo dulaa koyindi, ka a yitandi ko bii a jita fanaŋ, fo ka a bula bii la, Jah Oil ɲiŋ ɲankamoo le joo jee. Bari minister fanaŋ maŋ, député fanaŋ maŋ minister ɲininkaa wo la. Aduŋ ɲiŋ minister ɲininkaa wo la, bari hani saayiŋ a maŋ baŋ, so, hani saayiŋ a maŋ baŋ. So, ɲiŋ kuwo ɲininkaa baŋ la fo ka taa, comme i la committee la fonko, i la last committee ɲiŋ. Janniŋ futa jee, tuma doo, a si ke noo ye député le minister ɲininkaa, part la committee ɲiŋ. A si ke député le minister ɲininkaa ɲiŋ. Aduŋ niŋ i ye a ɲininkaa, a ɲanta dulaa koyindi la Gambia diŋolu ma le, i ye a fo news to, bankoo diŋolu ye a loŋ, bankoo diŋolu ye a moyi. Woto Gambia, ali m be wo le to, be siita wo le fisa. Ali ŋa bankoo bondi detoo kono. Ali ŋa baluwo kele. Baluwo ye suna bankoo kaŋ. Niŋ baluwo maŋ suna bankoo kaŋ, bankoo te diyaa la. Ntelu be sunkaroo be waliŋkaŋ, m be a waliŋkaŋ, a be waliŋkaŋ. Maani bootoo jelu loŋ bii? Jaasi 200, 200. Niŋ ite ka maani bootoo saba le domo karoo kono, wo te taa kaŋ jele la. Sunteeroo maŋ naa, muroolu maŋ naa, sukuroo maŋ naa, sukuru bootoo 300 le. Ŋa a loŋ ko sukuru bootoo de wo be karoo faa la le. Bari 300. Wo sukuru bootoo 300, i naa jaboo niŋ tuloo niŋ toomaa kotoŋ laa jee, aniŋ luwolu loŋ, janniŋ ka karoo faa. Jelu le mu wo ti? I ye wo laa maani booti saboo kaŋ. Kari kiliŋ kono, i be wo bee domo la. Faaroo buka Gambia, banku faaroo buka Gambia. A ɲanta laa jiibee de. Sunkaroo fele ka naa. Ali feere ke Gambia mansakunda. Ali feere ke Gambia mansakunda. Ali feere ke Gambia mansakunda. Ali Jah Oil tontoŋ. A ye sukuroo daa jindi, a ye maanoo daa jindi. Ali banku diŋo tontoŋ miŋ ye a loŋ ko i be business la, i ye sukuroo daa jindi, maanoo fanaŋ daa jindi. Ala kata be maanoo daa ye jii Gambia mansakunda. Minister of Trade, ali a kata, ali ye maanoo, ali ye baluwo daajini bankoo kaŋ. Ok, wo be postpone noo la ɲaadii le? Jaa wo dammaa, wo dammaa ye ɲiŋ business baa taa, ali ye wo kodoo sika, ali ye a didi wo la. Ali wo maŋ feeyaa. Million 15, dollar koleŋ million 15. Maybe compagnie, dollar koleŋ million 20, million 20, or doo million 10. Haa, maybe compagnie saba ɲaa, compagnie saba si a soto noo le. Niŋ ali ye doo jaa oil la, ali si doo dii business baa ti doo miŋ ye a loŋ ko Gambia kono jaŋ. Moo be Gambia diŋo doo payita pour ka Gambia deemaa, bari i be Gambia deemaa noo la ɲaadii le, a fankoo te i bulu. A te i bulu. So niŋ ali ye a fankoo soto, ali ye a dii koditi baa la, koditi baa la miŋ ye a loŋ ko wo dammaa le be mara la a kunkoo bee la. I ye a miira ko konkoo be noo Gambia kono baŋ? Hani. So silaŋ m be ali ɲininkaa silaŋ. Ɲiŋ dollar koleŋ million 15 biriŋ i ye a naati naŋ i ye a dii Jah Oil la. Jah Oil be business o ke kaŋ la. M be ali ɲininkaa silaŋ. Fo konkoo a bota baŋ Gambia baŋ? A maŋ bo. So saayiŋ a la nafaa, so a la diwo Jah Oil la saayiŋ, nafaa le be a la baŋ, fo nafaa te a la? Nafaa te a la. N na tooɲaa fo ɲoo ye. N na tooɲaa fo ɲoo ye. Gambia fo n si ɲiŋ corruption o bula, fo n si ɲiŋ corruption sifaa, so fo n si a bula, n na tiliŋ ali niŋ kiiliyaa teema, n na bankoo diŋo jiibee, n na bankoo be bataa kono, bankoo be konkoo kono. Bari n na bankoo be bo la konkoo kono ɲaadii le, ntelu faŋo be bankoo dundiŋ kaŋ konkoo kono. Jiibee, ɲoŋ kuu tilimbaloo, ɲoŋ kuu tilimbaloo, a maŋ siyaa. Ɲiŋ mu kuu tilimbaloo baa ti de. Haa. Gambia diŋolu, businessman o miŋ ye a loŋ ko Gambia jaŋ, Gambia diŋ kendoo be Gambia kono jaŋ. Kodoo be i bulu, i la kodoo maŋ sii. Bari niŋ ali ye ɲiŋ million 15, ali ye a farasiŋ farasiŋ, moo wo moo daa wo daa million 10, million 10. Niŋ Jah Oil maŋ soŋ, ali a fili jee, ali a bula jee. Moo doolu be a taa, businessman doolu be a taa la le. Dollar koleŋ million 10, million 10, million 10, ɲiŋ ye wo faliŋ Gambia kodoo kono, baa wo mu kodi baa ti de. Bee si maanoo fo ŋa naa. Baa daa wo daa niŋ bee si ɲoo compete. M be a fanaŋ, m be a fanaŋ, m be a fanaŋ, m be a fanaŋ. Ɲoo compete o si ke. I be a je la ko baluwo daa be jii la, sukaroo daa be jii la, maanoo daa be jii la, tuloo daa be jii. Bari ali ye a taa, ali ye a dii moo kiliŋ na peti. A fele hani saayiŋ, maanoo daa maŋ jii noo, sukaroo daa maŋ jii noo. Maanoo bota 2200, sukaroo bota 3000. Haa. So a diyo Jah Oil la, a nafaa le. Assalamu alaikum. Kati bii fanaŋ la fo UDP, m be ali kontoŋ na baake ɲiŋ waatoo la, ali be ke kintoo niŋ ali kontoŋo la, be président baa ɲiŋ bii, a la vice président Bakar, aniŋ entire executive bee, member ti jee, PPRO, sister Sol, moo bee be number foloo fo number labaŋo, niŋ ke musu ke, m be ali bee kontoŋ na, m be a je la baake ɲiŋ waatoo bee ke niŋ ali kontoŋo la. Si naa doroŋ na bii update o dii ali la doroŋ, kibaaroo le mundi, ka analyse moolu ye, ka faramfasi moolu ye. Kibaari kummaa doo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ député wolu ye Minister of Finance minister ɲininkaa House o kono, ko dollar kodoo million 15, Gambia ye, i ye a loŋ Gambia ye wo le soto nuŋ donto la, ka a naati naŋ bankoo kaŋ. Tuma la miŋ na ko député wolu bee siita ko baluwo koleyaariŋ bankoo kaŋ baake, so sila i ɲanta bankoo diŋolu deemaa noo la ɲaadii le. So i demande la kambeŋ ko i si donto soto noo le, donto ɲiŋ niŋ i ye wo naati soto, i ye a naati naŋ i ye a dii banku diŋolu la. Banku diŋolu miŋ ye a loŋ ko i be safaaroo ke la pour que baluwo saŋ ka a dii banku diŋolu la, baluwo ɲiŋ sooneeyaa banku diŋolu ye baluwo soto a ɲaama. Donc moo bee ye a loŋ ko kuwo ɲiŋ mu kuu kende baa le ti, député bee tara kambeŋo la, aduŋ i la kambeŋo ɲiŋ beteyaata baake. So i naata wo le donto soto miŋ ye a loŋ ka taa ko dollar kodoo wuli million 15 ti. Wo naata naŋ, so bari i ye a fo ɲaamiŋ daa, mansakundaa maŋ naa taamandi a ɲaama. Bari finance minister, Minister of Finance, a ye wo kuŋo bondi jee, a ye Minister of Trade le dundi a diyaamoo kono, a ye wo le kuŋo dundi jee. Yoo, wo le mu ko bii a naata naŋ, i ye ko safeeroo le ke, bari Jah Oil ko naata be a taa la, demande be a taa la, so i be jee, so i ko Jah Oil ye a soto. So after, wo tuma moo doo wo finance minister fonko wo fayi fonko, businessman doolu ko wolu maŋ naa sartoo ɲiŋ timmandi. Bari wo kuwo ɲiŋ de, nte ye a je ko wo sarti timmandibaliyaa to. M be ɲiŋ fo la député le, jena Upper Salinkoo la député, Mister Jawara, Sen Jawara. B'a fo Gambianoolu be tene, i ka ɲiŋ ne ke. bankoo la koleyaa a maŋ fo Gambia diŋolu kooma. Aduŋ niŋ m be bankoo la koleyaa fo la, ŋa naa Gambia diŋolu daa bondi, ŋa Gambia diŋolu daa bula jee, le bankoo koleyaandi. A maŋ ke mansa, haa, ite loŋ. You understand? Okay?